Юр-вар ытларах туса илес, хӑвата ӳстерсе пырас тӗллевлӗ. Комсомольскинчи сӗт комбинатӗнче ҫӗнӗ производство линийӗ хута кайрӗ. Тӑкаксен пӗр пайне предприятие патшалӑх саплаштарнӑ. Инвестици проекчӗпе паллашма ял хуҫалӑх министрӗпе Сергей Артамоновпа пӗрле эпир те ҫула тухрӑмӑр. Тӑпӑрч тӑвакан ҫӗнӗ линие Анна Яковлева пахалама ӗлкӗрнӗ те ӗнтӗ. Ӑна кунта уйӑх каялла хута янӑ. Ӗҫлеме меллӗ, йӑлтах автоматизациленӗ, каласа кӑтартать Анна. Хатӗре Беларуҫрен кӳрсе килнӗ. Малтан талӑкне икӗ тонна тӑпӑрч тунӑ, халӗ тӑватӑ хут ытларах. Эпӗ кунта уже тӑваттӑмӗш ҫул ӗҫлетӗп. Мана кунта питӗ килӗшет. Ӗҫ вырӑнӗ килтен инҫе мар. Ӗҫ укҫине вӑхӑтра параҫҫӗ. Тата мӗн кирлӗ пире, ял ӗҫченӗсене. Ҫӗнӗ лини янипе ӗнтӗ тата ҫӑмӑлтарах та пулса карӗ. Кунне ҫичӗ-сакӑр тонна творог кӑларса илме пултаратпӑр эпир ҫак оборудованипе ҫӗннинче. Кӗвелӗке те каҫалсем халӗ Беларуҫри ӗҫтешӗсенчен туянаҫҫӗ. Вӗсемпе санкцисем вӑй иличченех туслашрӑмӑр. Продукци пахалӑхӗ килӗшрӗ пире, каласа кӑтартать производство заведующийӗ Татьяна Никонова. Ҫавна май предприяти паянхи кӑткӑс лару-тӑрура та хӑйне аванах туять. Чӗр тавара вырӑнти хуҫалӑхсенчен, фермерсенчен, ял ҫыннисенчен пуҫтараҫҫӗ. Кунне 150 тонна яхӑн сӗт йышӑнаҫҫӗ. Ҫуллахи вӑхӑтра ытларах та пулать. Талӑкне 250 тонна тирпейлеме май пур. Предприяти 30 ытла тӗрлӗ юр-вар кӑларать. Инвестици проектне пурнӑҫа кӗртме сӗт-ҫу комбинатне патшалӑх 35 миллион тенкӗ яхӑн субсиди панӑ. Оборудовани туянма усӑ курнӑ укҫан 30 процентне саплаштарнӑ ӑна. Предприяти унччен те патшалӑх пулӑшӑвне тивӗҫ пулнӑ. 2017 ҫулта производствӑна ҫӗнетме 14 миллион тенкӗ ытла грант илнӗ. Ҫакӑн пек сӗт туса илекен предприятисем пирки каласа хӑварас пулсан, тирпейлекен предприятисем пирки вӗсене ҫак оборудованине илсен, ҫак грантсемсӗр пуҫне тата 30 процентне ӗнтӗ патшалӑх каялла тавӑрса парать. Ку пӗлтӗр те ҫав пек пулнӑ программа, ку кӑҫал та ҫак программа пырать. Санкцисемпе халь вӑл урӑх пурнӑҫ, ҫак ҫӗнӗ условисенче пурӑн пирӗн пурӑнма вӗренмелле. Эп шанса тӑрап, ӗненеп, эпир пурӑнма вӗренепрех, оборудование те тупатпӑр. Ҫӗнӗ импортный техникӑсене те хамӑрӑн тракторсемпе хамӑрӑн техникӑпа ылмаштарса ӗҫлеттерме пултаратпӑр. Главный ҫынсем пур пирӗн, тӑрӑшакансем пур. Ҫак предприяти аталанни вӑл пирӗншӗн питӗ паха. Мӗншӗн тесен вӑл ӗҫ вырӑнӗсем туса парать. Унсӑр пуҫне, паллах, ӗҫ вырӑнӗсем пулсассӑн пирӗн ҫамрӑксем те яла юлаҫҫӗ тесе шутлатпӑр. Паллах, унсӑр пуҫне бюджета тултарать. Бюджет пулсассӑн, паллах, пирӗн майсем пулаҫҫӗ, ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ ӗҫсем тумашкӑн, вӑл ҫулсем тума, больницӑсем ремонт тумашкӑн-и, садиксем строить тумашкӑн-и, паллах, питӗ витӗмлӗ пулӑшу вӑл пирӗншӗн вӑл. Паян куна вӗсен, паллах, тӗллевӗ хӑйсен продукцине тата нумайрах туса илесси, нумайрах сутасси, нумай регионсене ярасси. Эпир шанатпӑр, вӗсен пуласлӑхӗ пысӑк. Комсомольскинчи сӗт-ҫу комбиначӗ кӑларакан юр-вар Чӑваш Енре, Тутарстан Республикинче тата Чулхула облаҫӗнче хӑйӗн туянаканне тупнӑ. Ҫакӑнпа кӑна лӑпланса ларасшӑн мар кунта. Производствӑна анлӑлатса пырса ҫӗнӗ суту-илӳ ҫулӗсене уҫас тӗллевлӗ предприяти хуҫисем. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Екатерина Фомина, Виктор Степанов.